Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djadumingu promé di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia. Awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos Riba djadumingu promé di febrüari. E título ta Keda Kontentu den Señor. Nos ta bai lesa Filipensenan tres un te ku tres. Ki nota positivo i negativo Pablo ta laga resoná aki i kon nan ta relashoná ku otro? Kon e ta deskribí krientenan? Ta bisa, Finalmente, mi rumannan, regosihá den Señor. Pa bolbe skirbi e mesun kosnan no ta molèster pa mi i ta un seguridat pa boso. Warda boso for di e kachónan, warda boso di e mal trahadónan, warda boso di e sirkunstisashonnan falsu, pasobra nos ta e sirkunstisashonnan berdadero, ku ta adorá den spiritu di Dios i ta gloria den Kristu Hesus, I ku no ta pone konfiansa den karni. Pablo ta kuminsá riba un nota masha positivo i kasi ta zona manera kos ku e ta kabando su karta, pero e no a kaba. E ta bolbe na un di e temanan prinsipal di e epistola aki, keda kontentu den Señor. I aki e lo duna un kantidat di motibu pa esei. Mas importante, nos mester tin konfiansa den Kristu, no den nos mes. Nos, punchi punchi, ta basá nos orguyo riba Kristu Hesus, sin konfia riba kosnan esterno. Filipense tres tres. Ken entre nos a siña di un manera òf otro di forma duru pa no pone konfiansa den e karni? Ningun otro kaminda den Skritura no ta haña e spièrtamentu fuerte, Tene kuidou! Tres biaha. Aparentemente, e filipensenan tabata ta sa masha bon ki menasa Pablo tabata referí na dje. En bes di tres problema separá, e spièrtamentu ta parse di ta referí na un grupo di maestro falsu deskribí na tres diferente manera. Tin biaha na Israel tabata referí na hendenan malbado òf no religioso komo kachó. Filipensenan tres dos kompará ku Salmo bintidos dieseis, Isaías sinkuenta i seis dies, Mateo shete seis dos i dos Pedro dos binti un i bintidos. Nos ta bles'é, Warda boso di e kachónan, warda boso di e mal trahadónan, warda boso di e sirkunsisashon falsu. E komparashon awor, Pasobra kachónan a rondoná mi, un trupa di hasidó di maldat ta tur rònt di mi, nan ta transpasá mi mannan i mi pianan. Su guardianan ta siegu, ni un di nan no sa nada. Nan tur ta kachónan muda ku no ta blaf. Nan ta hende ku ta drumi abou blo sona numa. Nan ta gusta drumi. No duna kachó loke ta santu, ni tira boso pèrla pa porko, pa nan no trapa nan ku nan pia i nan bira sker boso na pida pida. Pasobra lo tabata mihó pa nan si nan no a konosé e kaminda di hustisia, ku despues di e konosé esaki nan bira bai for di e mandamentunan santu ku a wòrdu entregá na nan. A sosodé ku nan konforme e proverbio berdadero, Un kachó ta bolbe na su mes saká i un porko despues di a wòrdu bañá ta bolbe bai lora den lodo. Korektamente por a deskribí siñadónan falsu tambe komo trahadónan malbado, refiriendo na nan komo esnan ku ta kòrta kurpa, Filipensenan tres dos. Ta mustra ku meskos ku na Galasia i na otro lugá nan tabata trata di imponé sirkunsisishon riba kreyentenan gentil, kontrali na e desishon di e konseho apostóliko, mira Echonan diesinku. Kuriosamente ta parse ku un solushon pa desafionan spiritual, inkluso e plamamentu di siñansa falsu, ta keda. kontentu den Señor. Filipensenan 3, 1 kompará ku Filipensenan 4, 4. Stablesé, finalmente, mi rumannan, regosihá den Señor. Pa bolbe skirbi e mesun kosnan no ta molèster pa mi i ta un seguridat pa boso. E komparashon ta bisa, Regosihá den Señor semper. Atrobe lo mi bisa, Regosihá. Kualker kos ku nos ta kontentu kuné ta trese goso pa nos. Na griego, e dos palabranan aki pa e ideanan aki ta relashoná ku otro. Dios ke pa nos ta kontentu i su Palabra ta un tipo di manual di instrukshon pa felisidat i goso duradero. Esakinan ta inkluí risibí e miserikòrdia di Dios. Salmo 31, 7, Pone nos konfiansa den dje, risibí e bendishonnan di salbashon, adoptá e lei di Dios komo nos manera di biba, inkluso e Sabat, kere su palabranan i lanta yunan debato na Dios. Bida por ta masha difísil pa nos tur. No ta importá kon bon kosnan por bai na e momentu aki, pero asta si aktualmente nan no ta bai bon, kiko bo por i mester ta kontentu p'e? Kiko ta stroba bo di ta kontentu? Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta esun di djadumingu promé di febrüari. Keda kontentu den Señor. M'a kumpli, m'a kaba. Ke parti di mi, mi ta spera ku abo tambe ta hasi di bo awor, sali efo i trese na tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku bo no por sali semper. M'a pidi bo pa bo share. Nos ta sigui mañana mañana. Mañana mañana ke mesun sheitu di tur dia i keda di chun, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.